Nā, kua tae atu te tira haere o te Minita Whakawhanake Māori ki roto o Airani. Ki reira arotake ai ngā mahi whakarauora reo kia pai ai te hanga rautaki mō tātou i te kāinga nei. I haere hoki tō tātou tangata a Irena Smith, anei tana pūrongo. Neke atu i te 30 hāora te roa kia tae mai ki tēnei taha o te ao. Kei te tāone o Galway, Airani ahau. Koinei te wāhi e tū ai ngā hui tuatahi a te tira reo Māori. Ko te pūtake o te haramai ki konei, kia kite ai, kia rongo ai ngā kaupapa maha e whakapūmau ana i te reo taketake, arā, te reo Gaelic. Ka tīmata rā ngā hui ki te taha o te rōpū e rite nei tana mahi ki tā Te Taura Whiri i te Reo Māori. Kua whai hua tēnei rōpū i roto i tana akiaki i ngā pakihi ki te whakamahi i ngā tohu reorua. Nā tērā tauira hoki katahi anō te Minita Māori ka whakaputa i tētahi pukapuka reorua hei ārahi i ngā tari kāwanatanga o te wā kāinga. Ka tau ki tēnei whenua ka kitea mai ai ko ngā tohu katoa, ko ngā reo e rua. Ko te reo Pākehā me kī, me te reo Gaelic kei ngā wāhi katoa. Hōtēra mai, rori mai, huringa atu, huringa mai, ā, ko te, ko ngā reo e rua i ngā wāhi katoa, ā, tae rā anō ki ngā kōrero i runga i te waka rererangi. Nō reira, kei, kei, kei konei au e pātai nei i te pātai, ā, he aha te hē o te whaiwhai haere i tēnei take, engari e tika ana, ā, ko te kōrero mō te āhuatanga o te pākihi, o, o, o roto i ngā kura, engari kei te pai, āhua pai tonu tātou, ā, mō ngā kura kaupapa Māori, engari kua tangata whenua tonu tērā te, te reo Gaelic i konei. I roto i ngā rā e rua ki Galway, ka tae atu te tira ki tētahi kura kaupapa reo Gaelic, ki te kaunihera ā-rohe, me te pouaka whakaata reo taketake o Airani. Heoi, he tākaro whutupōro nui kei te tū ki tēnei taha o te ao āpōpō, i waenga i te kapa whutupōro Māori me te karapu rongonui o Munster. Ka haere hoki te tira ki te tautoko i tō tātou kapa. Me te mea anō hoki, ahakoa katahi anō mātou ka tae mai ki konei, kei te rongo rā i te whakahīhī o Airani, i te wepua o tō rātou kapa i ngā Ōpango i tērā wiki. Nō reira, me wikitōria ka tika te kapa Māori hei whakawahangū pea i ā rātou kōrero whakatoi mai ki a mātou.